Evet, şu anda bir tane artist kaldım. Önümden geçme diyor sana. Bir tane artist kaldım. Ucuz aldım, 500 GB. 2012'nin artiski. 40 liraya indirdi 60'tan. 40 liraya aldım. Ama sorun yok dedi bana, ama sorun çıktı artistte. Belki Windows yüklemeden çalıştırdığı için göremez o sorunu. Direkt harici olarak kullanıyorsa o sorunu göremez. Yavaş çalışır. Şimdi neden yavaş çalışır? Bad sektör diye bir şey var. Bad sektör yazar. Bad sektör diye okunur. Bilmiyorum, ben İngilizceyi bilmiyorum arkadaş. Bad sektör diye bir şey var. Bölüm bölüm olduğu için mesela burada sektörde bir tane yeşilde 190 MB diyor. Ben şöyle göstereyim. Şuradaki bir tane diyor ki bir tanesi 190 MB, hard disk 500 GB. Şuradaki kırmızılar hatalı olanlar, daha fazlaydı. Şu rejeneratör diye bir şey var. Rejeneratör HD rejeneratör ile bu hata veren sektörler. Hata verdiği zaman Windows üstünde yüklüyse Windows'un çalışmasını etkiler. Kilitler yavaş çalışır. Okuyamadığı, yazamadığı için. Şimdi hatalı sektörün üstündeki dosyaları orayı bloke ederek, hard diskin boyutunu azaltarak orayı bloke ederek orayı çalışmamasını sağlıyor. Orası yavaşlattığı için orası çalışmıyor oluyor. Orası çalışmadığı için, başka yerde olduğu için, çalışan yerde olduğu için dosyalar Windows kilitlenmeden çalışabiliyor. Hard disk orayı kullanmıyor, yani iptal ediyor. Bu dediğim şu program ile rejeneratör programı ile şuradaki hatayı kaldırabiliyor. Daha fazla vardı. Birazcık daha fazla hatası vardı. Orada kırmızılarda göründüğü gibi. Birazını kaldırmış. Şu anda biraz hızlandı. Tekrar yapacağım. Tamamen yapmadım çünkü çok fazla sürüyor. 4 gün mü ne sürecek? 90 saat. 91 saat falan. O şekilde açık bırakacağım. O tarayacak. Düzeltecek. Hatalı sektörlerin olduğu yerleri kapatıyor. Şimdi onu yapacağım. Dosya açacağım. Bakınız, gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bu programı nasıl kullanacağız onu anlatalım. Şu program ile Windows'un üstündeki şu programı internetten indiriyorsunuz. HD Tone diye. Burada Quick Scan'a basmadan start yaptım mı tarıyor hepsini. Hatalı var mı yok mu görüyorsun. Hatalı var mı yok mu bu program ile görünüyor. Ondan sonra bu programda hata bulduk mu hemen ne yapıyoruz? DOS'a USB yapacağız. DOS'tan USB ile giriş yapacağız. DOS'tan USB ile giriş yapıyoruz hemen. Şu programla hemen evet, şöyle şuradan şurada işte dosyalar falan var. O programı yüklediğimiz zaman şurayı açıyoruz. Evet, programı korsan kullandım. Çünkü bayağı bir pahalı. Korsanını crack yapıyorsun. Program nerede? Program bulacağım. Evet, şöyle bir şey açılıyor programda. Crack yapmayı da onun dosyası var. Evet, şuraya geliyoruz. Şuraya USB'ye tıkladığımız zaman USB driver olması lazım. Şöyle bir driver'ınız olacak. USB'niz olacak. 4 GB'lık benim var. Onu kullanıyorum. Bunu taktığın zaman, buraya bastığın zaman USB'ye yükleme yapıyor. Ama USB'nizin biçimlendirilmiş olması lazım. Biçimlendirilmiş olmadığı zaman yapmayabiliyor. Hata verebiliyor. Onu yaptık. Ondan sonra şimdi USB'yi kaydettik. Bunun içinde var. Şunun içinde. Şunun içinde var. Şimdi DOS'u açacağım. DOS'ta ayar yapacağız.
OSB'ni nasıl çalışır? DOS'ta nasıl? Her bilgisayarın aynı değil. Yeni bilgisayarlarda daha değişik ama bu eski bilgisayarlarda Windows 7 kullanıyorum ama DOS'u değişik oluyor. Eski çift çekirdek bilgisayarların Windows DOS'larında falan öyle olabilir eski olanlar. Mesela 2010 model olan 2008 model. Şimdi bunu OSB'yi takıyoruz hemen. Ona evet, USB'yi taktık. Hemen şimdi başlatıyoruz yeniden bilgisayarı. Başlatırken şimdi bak bilgisayar bayağı yavaş çalışıyordu. Bak nasıl kapatacak şimdi. Bu 2 saat kilitleniyordu bak burada. Burada bak şöyle. Yeniden başlat yapıyoruz. Zorlamadan başlamıyor. Şimdi, burada DOS'una ilk önce bilgisayarın DOS'una gireceğiz. F10 muydu lan? Evet, F10'la 9'u DOS'una girdik. Buradan DOS'undan burada şu ayar var mesela. Bunu açıyoruz önce. Bu disable oluyor, tamam mı? Bunu açtığım zaman seçenek çıkıyor. Burada ilk önce optikal disk olsun diyorsan first müdür nedir onu yapacaksın. Böyle sırasıyla çıkıyor hangisi ise seçenekler. Şimdi bunun eskiyle çıkalım hemen. Evet, seçenekler çıkacak. Çünkü USB'yi çalıştırmamız gerekiyor. USB'yi çalıştırmadı, seçenekler çıkmadığı zaman USB'ye giremeyiz. USB'ye gireceğiz. Önce niye gitmiyor? 5 saniye escape yapalım da çıkalım hemen. Şimdi hemen burada F9'a basacağız. F9'a bastık mı seçenekler çıkacak. Burada ne diyor? USB hard disk. Direkt otomatik olarak USB'ye de geçebilir. Onu seçtiğim zaman ama eğer geçmiyorsa F9'a basıyoruz. Açılıyor. USB'den F9'a bastığımız zaman burada şu seçenek var. Bu hard diske giriyor. USB taktığımız hard diske giriyor USB'ye. İstemezsek Windows, CD-ROM'dan çalıştırmak için. Ondan sonra USB'ye tıklıyoruz. Buradan evet. Şu anda USB'nin içindeki program çalışacak. Onu açacağım. Hard diski seçeceğiz. Şurada 2 diye hard diskimiz var. 2'ye basıyoruz. Nereden lan 2? Klavyesi de bozuk. Ondan basamadım. Şimdi burada normal tarama herhalde. Normal düzeltmeli diyor. Düzeltmeni giriyoruz galiba. 2 tuşlara basmıyor. 2'den sonra buradan işte ya İngilizce bilmiyorum, nasıl yapacağım bunu şimdi? İngilizcem yok ya. Ne diyor? Bileniniz var mı? Ne diyor? Şimdi bilmiyorsan tek tek deneyeceksin. Geri çıkacaksın. Ya da bir tane program var telefonda. Fotoğrafını çekiyorsun. Hop çeviriyor hemen. O kadar kolay. Ama doğru çevirmiyor. Orası ayrı. Hangisine gireceğiz?
Tahminen bu burada şunu dediğine göre bütün sektörü tara filan diyor. O kadar anladım. Burada diyor bir yapacağız. Burada da ikisinde de şey diyor. Yapacağız diyor onu. Bat sektörü göster mi diyor. Bu da scan and repair. Tamir et gibi bir şey. Ben 3'ü bir seçeyim bakalım. 3'ü seçeceğim hemen. Basmıyor lan tuş yine. Evet 3'ü seçtik ve enter diyoruz. Ne diyor? Anlamadım ama bir ne diyoruz? C diyeceğiz. Gene bir şeyler çıktı. Ne bu acaba? Şimdi C dedik. Bakalım. Burada başlat sektör 0. Başlat sektör. Bu daha önce taradığım sektörün devamı olabilir. Bu da diyor ki manuel bitir mi diyor. Manuel start and başlat bitir gibi bir şey bu. Devamı mı yapsam sıfırdan başlatacağım. Sıfırdan başlatacağım. Neden sıfırdan? Çünkü en başında hatalar var hala. Çok az taradım. Yani çünkü çok fazla sürüyor. Bir gün tarattım. %15'ine kadar geldi galiba. %15 miydi? Ya o şekilde 4 gün falan sürecek yani. O kadar uzun sürüyor. İlk başından tek taratacağım. Ama hard disk hızlandırdı yani. O şekilde hiç gitmiyordu Windows'tan. Dediğim gibi. Başka programlar da var. Mesela neydi onun adı unuttum yani. Şimdi bir tane daha program var. O da aynı bu şekilde değiştiriyormuş. Hard disk'in içlerinde yazılımınla alakalı. Bu da hard disk'i tamir etmiyor. Yazılımla alakalı oyun oynuyor. Bozuk yerlerini göremiyorsun artık. Yani hard disk'in boyutu düşmüş oluyor o şekilde. Şimdi burada hemen sıfıra basalım. 1'e basacağız. 1. Bak ne diyor? Burada tarama 8 MB, 9 MB, 10 MB'de şu anda sektörleri tarıyor burada. Burada bat sektör çıkar, bet sektör çıkarsa burada. Bu ne lan? O şekilde. Saat kaç oldu? Saat 1:30 şu anda. Bir tane daha diski vardı da onunla değiştirelim mi dedim. O da bozuk çıkabilir yani şimdi. Bunu tamir etmişken değiştirmem yani. O da bozuksa boşa gidecek yani şeyler. Daha kötü de olabilir onun bozukluğu mesela. Şimdi 1 TB'lık hard disk var. Bet sektörlü. İstanbul'da satıyor. Sorunlu satıyor bet sektörlü. Yani kullanılıyor yine hard diskler. 1 TB 60 lira mı ne o şekilde. Normalde 1 TB almaya kalksan 190-200 lira, 220 lira o şekilde fiyatları var. Ben niye eski hard disk aldım? Bütün gün açık olan güvenlik bilgisayarı yeni hard diski eskiteceksin. Yani bütün gün açık oldu mu yeni hard disk alsan da eskir. Onun için eski hard disk alıyorum. Bozulursa tekrar alırım herhalde. Şimdi hard disklerde çok çalışmış olabilir, çalışmamış olabilir eski hard disklerde aldığınız zaman. Onu bilemezsiniz ama bunların motor tehlikeli. Motor bozulduğu zaman ses çıkarmaya başlıyor. Şey yapıyor. Kafası mapası yazmıyor. O şekilde benim hard disklerimde mesela döndürüyor. Bir tanesini döndürmüyor da bir tanesini de döndürüyor. Okuyamıyor.
Onun için de kart almam lazım. Ondan sonra yazılım yüklenmesi lazımmış. Kurtarma programı yani o şekilde. Çok uzun iş onlar. Kuşları göstereyim ben şimdi. Bak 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 bak. Hop. Cici kuş kuş. Cici kuş. Kuşlar uyuyor şu anda gece gece. Program devam ediyor. Bakın ne kadar zamanda ne kadar oldu. Burada ne yazıyor? ...90 saat yazıyor. Burada gördüğünüz gibi D yazdı. Burada D7 yazıyor gördüğünüz gibi. Yavaşlama varmış. O yavaşlamaları o program görmüyor. Yeşil yani kırmızı yapıyor ya. Bu görüyor. Yavaşlamalar da bozulabilir yani o şekilde. Bunda tarattığımda bad sektör çıkmadı. Belki de arka tarafında olabilir. Diğer tarafında olabilir. Evet kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kapatıyorum. Hadi adios amigo.